zikomo kwambiri ngati mwagwirizana nazo kuti mmakhulupirira mulungu mmodzi komanso mmakhulupirira aneneri ndi atumiki onse anatumizidwa ndi mulungu, mmakhulupiriranso mabuku a mulungu onse amene anatumiza kuwapasa aneneri, komanso mmakhulupirira kuti inunso muzamwalira tsiku la chiweruzo muzaukitsidwa ndi kujajidwa, mmakhulupiriranso kuti china chilichonse chikamachitika mulungu amaona ndi amene amapanga confirm kuti chichitike. Ndiye kuti inuyo muli ndi chikhulupiriro cha asilamu, ndiye ndikukuyita nene uchisilamu kuti muzikampembeza mulungu ameneyo, mulungu mmodzi yemwe mbuye wa zolengedwa zonse, sadalira kalikonse, iye kwake ndikulamula. Ero brother wanga nkhani ndi mulungu ameneyo kuti tizimpembeza basi, kumpembeza basi sichina. Pepani to nditsekeni icheni. Brother wanga Martin, kodi Martin ye? Okay, basi dzina labwino. Ine ndikukuyita nene kuti muzikampembeza mulungu amene mwamukhulupirirayo kuti ndiye mwana alenga china chilichonse, iye sabereka komanso sanaberekedwe, alibe chiyambi alibe mathero, amatumiza aneneri ndi atumiki mu nthawi yake, ndipo aneneri ndi atumiki ameneyo wina aliyense amakhala ndi mamiracles osiyanasiyana. Ife asilamu Yesu timantenga kuti ndi mneneriso, mtumiki wa mulungu yemwe anatumizidwa, ndiponso ku chisilamuko kuli nkhani yokhuzana ya Yesu zimene anachita atangobadwa kumene, kuyankhula ali wakhanda ali mchikuta kuyankhula. Mbiri zonse za Yesu sizimabisidwa ku chisilamu. Ndithu brother wanga, I think mwina Mungu ndilola ku inbox mwina ticheze ku WhatsApp, I think so. Mwina mundipasa okay, basi ndathokoza brother wanga.